Bonjour, bonjour tout le monde, ça va? Bienvenue ankor enn fwa dan mo podcast zordi. Zordi, le 7 juin 2025. Aler ki mo pe koz ar zot, se 4h52, preske 5h. 5h. E zordi, mo panse, mo fer enn podcast inpe diferan parski ena enn oditer ki finn avoy mwa enn mail yer, ok, sou le nom de KL, ok, li dir mwa gard lanonima ankor enn fwa. Pena problem, KL, si to pe ekout mwa. E bann kamarad, zordi, la ki le podcast, an fet, pou axe sur, ankor enn fwa, lintelizans artifisiel, parski boukou dimoun me poz kestion lor lintelizans artifisiel. Ok. KL, so kestion se, donk, li dir mwa koumsa, Mister Vishal, kapav explik nou an term sinp, kouma lintelizans artifisiel marse? Kouma lintelizans artifisiel marse? Ok. How does it work? Right. Get sa, bann kamarad. Premierman, normal, be, si, kouma dir, be, dan enn term bien sinp, dan enn term bien sinp, bien sinp. Zot kone, zot bizin pans lintelizans artifisiel kom enn brain. Parski si zot al lor YouTube, zot pou tcheke, zot pou trouve. Zot tap "What is artificial intelligence?", mem ChatGPT, kan zot tape, li pou donn zot enn neurons, li pou donn zot enn brain. Anfet, efektivman, le system computing, donk le infrastructure, le framework de an artificial intelligence, it's like a brain. Right? Li, bon, mo pou zis dir zot koumsi, mo pou donn zot bann lexanp bien sinp, hein. Get sa. Nou, imin, nou brain, nou pa kapav replicate. Right? Bann siantifik inn esey fer, inn esey fer sa dan lepase. Be nou ki nou fer, nou finn kree, bon, nou zis bann imin, nou pa konpran mem pa 20% nou brain. Sa, zot pou dir nou, si nou ti pou al replicate nou brain, bon, it's impossible, right? Anyways, kouma li marse, artificial intelligence? Kouma, bon, premie zafer, ena enn zafer ki apel rekonesans. Rekonesans, me nou apel sa rekonesans neurostik. Rekonesans neurostik, right, an angle. Ki se kwa neurostik? Rekonesans neurostik. Nou, dan limin, kan nou ne, nou brain tipti. Hein, kan nou ne, nou brain, li tipti, nou koumans aprann, kouma nou lizie ouver, right? Nou get liniver, nou get later, nou get soley, et cetera. La nou brain koumans aprann, li lir, li aprann, li aprann, li aprann, li aprann, ziska nou grandi, nou brain aprann, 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 nou lir, li aprann, we are educated, li aprann. Nou brain is the center of everything, apart nou heart. Right? And the brain and the heart is the center of everything. Parey kouma dan, si kouma zot met, parey, si kouma zot met dan sa kontex la, dan sa kontex lintelizans artifisiel la, right? The brain is the thinking, the thinker, and the heart is electricity. Ah, savedir, laservel, se lintelizans artifisiel, right? Apre, sa framework la. Apre, nou leker, se lelektrisite. Right? Anfet, se sa. Se tou sinpleman sa. Bon, nou met li dan enn kontex bien, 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 koumsi seki pe pase, seki finn kree, seki limanite inn resi kree. Right? Bon, tou dimoun dir koumsa, ki nou resi replike koumsi enn tipe seki brain fer. Right? Fransman, mo dir, antan ki enn AI developer, kan mo finn get kouma bann dimoun pe term li, right? Bon, get sa. Lemond antie, tou dimoun, bann common man, ou mwa, zot, whoever, right? Right? Ena, sak dimoun pou get li dan so prop perspektiv. Right? Kan Internet ti fek lanse, right? Dimoun pa ti pe konpran kouma li marse. Right? Zot ti term li as information superhighway. Right? Ah, yes. Dimoun ti pe apel sa information superhighway kan ti koumanse. Avek letan, dimoun koumans konpran so terminolozi. Zot servi li, zot trouve ki li ete. Right? It's a connected computer program. And then everybody knew about the internet after so many years. Parey, lintelizans artifisiel, se enn nouvo kiksoz. Right, ki, bon, li pa nouvo, lintelizans artifisiel la depi bien lontan. Bien, bien lontan. Me selman, li pa ti explwatab a sa nivo la. Parski, kifer mo dir zot li pa ti explwatab a sa nivo kot nou ete aktielman? Parski lontan, konsep la ti la, li. Right? Zot finn design konsep la, me pa ti ena ase computing powers. Savedir pa ti ena bann computer, bann proseser kapav exekit, right, sa metod la ki zot kree la. Sa metod LLM la. Si zot gete bann ansien podcast, zot pou konpran ki apel LLM. LLM, mo pa pou al an detay teknik. Seki fer ke, mo pou donn zot bann sinp, de, trwa lexanp, hein, bon, mo pou donn zot enn sinp lexanp. Mintnan, bann dimoun kan pe koz LLM, kan pe koz AI, ena boukou bann, mem, zot inn trouve, right, zordi zour, si, koumadir, enn kikenn master AI, right, nou pa pe koz kode a nou nivo la, hein, pa bann dimoun ki fer kodaz, ki kode, ki kre bann aplikasion AI. Nou pe koz bann common man. Nou pe koz bann dimoun ki pa teknik. Right? Bann la mem ki pou benefisie. Kouma zot pou benefisie? Parski si zot konn manipil, right, AI, savedir zot pe servi lintelizans artifisiel pou adapte sa dan zot travay, sa pe vinn enn added plus. Li pe vinn enn zanr de additional, mem pa additional, li pou vinn enn zafer ki extra honored lor zot CV. Right? Me se enn konpagni zordi zour, kapav pa Moris, mo pa kone si nou pou resi ariv sa nivo la. Petet wi, avek letan, nou pou arive kot nou pou trouve se enn kandida ki ena bann aptitid o nivo AI, li kapav servi bann AI pou fer bann tas, me bann konpagni pou hire li mem. Parski, kifer bann konpagni pou hire li, pou pran li mem pou travay, parski li kapav automate boukou kiksoz. Li kapav automate bann travay, bann lezot travayer. Get AI kot li ete zordi. Right? E vwala, sa se so added plus. E zordi zour, bon, mo ti deza, kikenn ti poz mwa enn kestion enn fwa. Si mo pran AI, parski mo pe fer liniversite Moris, mo kone enn tifi, mo bliye so nom, right? Sa fer mwa par mail. Li dir mwa koumsa, Mister Richard, mo pe fer liniversite, me ena enn filier AI, eski to panse mo kapav kontigne? Mwa, mo dir blindly, bizin pa poz kestion sa. To bizin fer refine research, to pou trouve ninport kisannla. Be wi, bann kamarad. Ninport kisannla ki anvi fer enn karyer dan AI, aprann, aprann AI. This is the must. Ninport ki travay zot pe fer. Sekreter, whatever, manager, ninport ki bann travay, white collar job zot pe fer. Right? Si zot aprann AI, me sa li pou vinn enn plis pou zot. Zot kapav mem travay abroad, zot kapav travay, si Moris pa donn zot bann oportinite, si zame, parski sa, Moris pe vinn enn pei vreman, vreman prospere apre, parski avek sa nouvo gouvernman la, nou espere ki avek bann, petet zot trouve dan bidze, kouma le minis finn met, le premie minis finn met boukou lanfaz dan devlopman. Right, e osi, li pe upgrade, li pe ankouraz la renovasion o nivo lintelizans artifisiel, ki enn bon zafer. Right, mo panse. Se enn zafer ki pou keep, it's a retention concept. Right, e Morisien pou, koumsi, anvi res dan enn pei la, aster. Right. Bon, mo ti pe dir koumsa. Bon, donn zot enn pe bann lexanp kouma artificial intelligence kapav marse. Lexanp se, bon, zordi zour, kan nou koz lintelizans artifisiel, nou dir osi le pwisans, right? Ki kalite, bon, se koumsi bann version, right? Kouma internet kan ti fek lanse, right? Li ti ena enn version 1, par exanp, so enn vites enn tipe, vites version 1, vites 2, vites 3, vites 4, ainsi de suite. Right? Internet pli for, pli for ki to internet. Li pa mem mintnan, se mwa internet, li sipa pa mem. Li enn serten package, sipa, 1 gigabit or whatever, right? To peye pou sa. Donk, to internet pli for, to pey pli for. To internet so vites li pli low, to pey pli low. Me zordi, non. Zordi, ena bann LLM, bann artificial intelligence, ki vinn dan sa model la. Right? Enn lexanp, se, par exanp, kan to pe dormi, gete. Kan to pe dormi, ena bann imin, right? Kan zot dormi, kan zot reve. Zot kapav reve, zot kapav fer bann sirvol, zot kapav get ki pe pase, zot pe reve. Kan zot pe dormi, me se mem zafer. Right? Ena imin, aster zot, kan zot pe dormi, zot kapav mem kontrol zot dream. Right? Ena imin, kan zot pe dormi, pou zot, parfwa ena bann imin, kot mo dir li dan bann blog, zot rely lor zot dream, zot rely lor zot prop perceptive, right? Bon, zot pe rely lor zot neurons, right? Ki pou fer, ki pa pou fer. Zot vinn telman otonom. Right? Li vinn koumsa. Right? E bien souvan, petet, mo pa kone si mo bizin mansionn sa, bann dimoun ki ena enn sertenn lintelizans enn tipe apar, right, zot kontrol, zot kapav, zot brain, kan zot dormi, zot brain, li telman pwisan, right, kot li kapav, par exanp, li kapav al deryer net kan li ti zanfan. Li rapel bann figir, li rapel, par exanp, li rapel bann instans ki vreman, vreman inedi, right? Sirtou bann genius, zot ena adaptabilite la. Fer kouma dir, bann dimoun ena sipa, pardonn mwa, meton li ena sipa 25 an. Li kapav rapel 10 an ki li ti fer kan li ti 10 an. Li rapel, li ankor rapel enn plas ek so mama, ek so papa, ek so enn ta fami. Li ankor rapel figir tou sa bann dimoun la. Right? Me li vinn lor brain capacity. Parski si to brain pa pwisan, zame to pou resi rapel sa, kan to ti zanfan, ti ena 10 an, sirtou. Right? Me non, ena bann dimoun ki odela de 25 an, zot, si, kapav fer sa. Ena dimoun, mo kone, ena bann dimoun ki ena 60 an, right? Mo ti get sa lor YouTube enn fwa, ena bann dimoun ki kapav rapel bann numbers, pa kone zot kone sa. Ena bann dimoun kapav retain, zot kapav rapel enn seri bann numbers, fer zot get enn seri de nimero, right? Sipa 1 a 100, zot kapav rapel tou bann seri la. Right? Right? Whatever. Right? Me sa se brain capacity. Ok? Donk vwala, bann kamarad, mo panse, li bon nou sit osi bann lexanp parey, bann lexanp ki vinn de noumem. Parski get sa, nou ki'nn kre lintelizans artifisiel. Ok? Mintnan, si nou vinn dan enn senario kot enn tipe teknik, teknik, right? Bon, mo fer fason ke mo pou sinplifie sa teknisite la. Kan mo pou sinplifie li, zot pou dir mwa. Normalman, kan ti lans, anfet, li vreman, vreman, la devlopman informatik de lintelizans artifisiel ti koumanse a CERN. Right, se enn, kouma enn institision. Li ena, ti ena de dimoun ki ti koumanse, right? Mo pa pran non, whatever, right? De dimoun, de zenn ki ti koumanse, de zenn ki ti koumanse a lepok la. Ti ena bann computer pa ase pwisan. Me zot ti kanmem esey li dan enn computer. Right. Me, ki zot ti fer, zot ti fer enn sistem kot ki li fer, li aprann par limem. Right. Enn computer, li aprann. Fer kouma dir enn dimoun pe travay lor computer la. Computer, li pe memoriz tou seki li fer. Ok? Apre, seki, me baye la, sorry. E apre, seki fer ke computer la, kan pe memoriz tou sa, seki dimoun la pe fer lor computer la. Avek letan, computer la koumans fer seki, pa fer kouma dir to met enn dimoun pandan enn mwa dan computer. Les li travay, la. To met enn program, enn memorizer, ki li fer, li pe gete ki to pe fer. Right? Tou seki to fer pandan enn mwa. Enn zour, enn bo zour, bann la lans enn exekision. Right? Enn memorizer. Sa memorizer, li rapel ki travay sa dimoun la ti fer. Right? Lerla ki to fer, twa, bann la kre enn sistem kot kapav interact avek sa computer la. Dan fason bien, bien sinp. Right? E lerla, computer la koumans fer bann zafer, bann ti zafer, bann ti tas. Seki, sa, li klik enn bouton par limem, bann zafer koumsa. Me li pe bloke, ki fer computer la bloke, parski so proseser ti bien feb a lepok, imazinn zot, an 1994, ki bann proseser ti ena? Ti ena ankor 386. Right. Ankor mwins mem. Right. E mwa, mo panse osi, seki bizin, osi, right? Se bann, get zordi zour, get zordi zour kifer lintelizans artifisiel li ase pwisan, parski ena bann konpagni kouma Nvidia, right, ki finn vinn avek bann proseser iltra pwisan, bann, apel sa bann GPUs. Seki fer ke bann GPUs, se bann proseser ki iltra, iltra pwisan. Avek letan, imazinn zot, si mwa zot ena enn data center, get kouma Sam Altman pe fer so data center. Right. E bon, nou riye parski li, se enn proze inpe paga, kouma dir, li, sorry nou lexpresion, me lemond pou bizin tourn ver an energy efficient system for AI. E kwake ena bann dimoun kouma Sam Altman pe fer bann huge data center ki pou hugely dependent on energy, right? E sirtou, zot pou servi bann local, savedir bann public energy grid, right? Kom enn compensator. Malgre ki li dir koumsi li pou kre so prop kouran, me dimoun pe trouve sa lanvergir la, donk kapav kre to prop kouran, li pou bizin compensate avek enn local grid. Right, savedir kouma CEB nou ena isi. Me se vreman, li fer reflesi parfwa. Eski nou bizin otan lenerzi pou kapav fer enn lintelizans artifisiel ki efisian? Me le pli gro challenge, ankor enn fwa, li res o nivo lenerzi, parski lefe ki lemond pe bouz ver more energy efficiencies, right, kouma, par exanp, bizin save energy, right, nou bizin koumsi pa gaspiy kouran, pa gaspiy delo, whatever, right. Li mem, inpe mem term, nou pa kapav servi bann tro boukou kouran kan nou ena enn lintelizans artifisiel ki siper pwisan. Right. E osi, bann kamarad, nou bizin met nou a levidans ki, avek letan, lintelizans artifisiel, li pou partou. Right? Petet ena sertin parmi zot, zot deza okouran kouma li pe evolie. Right? E ena dimoun ki dir, be sa li zis lor computer, li pa lor computer, li osi fizik. Mo pa pral bann detay la, bon, mo pral vit vit lor la, right? Me kouma mo pe dir, lintelizans artifisiel, la, aktielman, zot pe kapav, par exanp, ChatGPT, zot pe koz ar li. Bann lezot model, bann lezot tip de l'IA. Parey, zot pe donn prompt, zot pe chat ar li, li pe generate bann response, bann, apel sa bann generative AI. Ok, li generative AI, sa se sa. Lerla li vinn persepsion, right? Perceptive AI, se kot zot pou kapav, par exanp, li pou, nou osi apel li agent AI, right? Li pou lor zot computer, right? E osi, ki li pou fer li, li kapav pran kontrol zot computer, right? Li kapav, par exanp, to ordonn li, to dir li, "Hey, AI, eski to kapav anvoy enn mail tel zour, tel zour, tel zour," whatever. E li, seki fer ke li deza enn artificial intelligence. Right? Li deza enn dimoun ki, li deza enn sistem intelizan. Li kapav panse tou pou twa. Li kapav ekrir let la pou twa. To mem pa bizin ekrir let la, twa. Twa nek dir ekrir let la, tel dimoun, tel dimoun, tel dimoun. Li ki li fer, la, dan tou to bann mail, li get the nature of communication. Li kone exakteman ki bizin dir. Right. Sa se bann agent AI ek agentic AI. Lerla nou gagn physical AI. Physical AI, se kwa? Se mem teknolozi, me nou transform li. Nou transfer li, sorry, pa transforme. Nou transfer li dan enn robo fizik. Mintnan, imazinn zot. Nou, zot deza okouran ki nou ena bann robo ki siper pwisan mintnan. Right. Ena bann robo ki, o nivo motion, petet zot trouv Ameca, ena osi Sophia, right, e ki osi koni kom Sophie. Of course, these are puppets, right? Bon, ena bann robo ki pa bizin o nivo Lamerik, me si ou get bann robo o nivo Zapone, o nivo Lasinn, sa zot pou soke. E zot kre bann robo ki imanoid mem, ki kouma dimoun mem, ki marse, ki pe marse dan piblik, et cetera. E san okenn flaw, san okenn problem, parski li pran boukou letan pou devlop le robo. So fason ki zot marse, fason ki zot dibout, bizin enn balans, et cetera. Li pa fasil fer robotik. Mo mem, mo dan robotik, mo pe dir zot fransman, mo fer zis enn parti lor robotik. Mo fer ziska o nivo Kinect Motion. Right, sa se mo spesializasion. Me dan so legalite, robotik limem, se enn gran, enn gran, gran, gran filier sa. E robotik pou vinn enn filier ankor pli vital, parski sa pou ed, par exanp, an parlan de lintelizans artifisiel, parski lintelizans artifisiel, li pou enn konpleman, li pou enn modil ki pou omniprezan. Sa, li pou enn modil ki vinn ansam avek robotik. Sa de la pou mars ansam. Parski imazinn zot, se enn dimoun ki ena bel konesans o nivo AI, ena bel konesans o nivo robotik, me sa, li kapav gagn bann super jobs. He will be considered as one of the top, right, top human being, right? E evantielman, li pou vini, parski dimoun pou koumans al dan sa sans la. Zot pou koumans aprann AI par ker, zot pou koumans aprann robotik par ker, zot pou anvi fer tou filier, konplet tou filier. Apre, post in industry. Bon, ena, petet ke boukou dimoun pa okouran, se ki zordi zour, petet zot trouve lor YouTube, bann la dir koumsa, e, me to mem pa bizin degre pou to travay. Ki vre, kifer mo pe dir sa, parski mo pa pe dir koumsa li pou aplikab Moris, sa. Non, non, pa bizin ena sa move koefisian la. Par exanp, an Amerik, petet li make sense. Parski get sa, an Amerik, bann dimoun ki mem pa pas enn college degree kouma Bill Gates, par exanp, se bann dropouts, right, ki make sense, parski sa se enn pei ki imans, right, bann dimoun ki fer bann gran konpagni, bann Microsoft, imazinn zot, boukou bann CEOs de bann gran konpagni, se bann college dropouts. Kouma, get Mark Zuckerberg osi parey, right, li, bon, apre zot finish zot studies, me avek li, li parey, right, lefe ki, mintnan, lasel diferans, se ki lintelizans artifisiel, li a la porte de tou. Pa zis sertin privilezie. Kouma lontan, kan programming ti fek lanse. Right, kan, par exanp, zot rapel kan bann programming lor computer, right? Bann dimoun ki pe ekout mwa pou kapav relocate kot mo le vini la. Bann dimoun ki fer programming, kouma nou koumsa, right, nou filier. Me kan nou get nou travay mintnan, pli stratezik. Kan zot, kouma ti pe dir, le metie de programasion dan enn an ankor, li pou fini, pou fer sa, parski lintelizans artifisiel pe fer metie koder. E li pe kod boukou, boukou fwa pli bon ki enn imin. Right? Al konpran, parski nou fini, bon, lefe ki fer li fasil pou lintelizans artifisiel pou fer kodaz, parski noumem ki kre lalang de kod. Right? E vwala, se la kot li excel. Right? Parski imazinn zot, to dir la, zordi, ninport kisannla kapav kode. To pa bizin dimoun ki konn kod mem mintnan, zordi. Asize, nek to dir sa AI la, hey, to kapav kod, pa pran enn program pou mwa, whatever. Me selman, le trik, se ke bann AI koumsa, ki siper pwisan, ki kapav kre bann gro program, to bizin peye. E li pa sa ser la. Right, ena, li pou li 20 dolar par mwa, bann zafer koumsa. Ah, se sa ki fer li vinn ankor pli worthy, parski li fasil, li aksesib, bann dimoun kapav, bon, 20 dolar, li pa sa kantite ser la kanmem, par mwa. Li fer anviron, ale, admeton 1000 roupi par mwa. Right? E al konpran, se dan 1000 roupi par mwa, konbien travay enn dimoun kapav fer. Right? E vwala, bann kamarad, mo panse, lemond, kot fason ki pe evolie, right? Epi osi, kan li koumanse, zot rapel Internet, kan ti demare, li ti ser, li ti siper ser. Me li pou mem zafer, AI, kan pou lanse, li pou free pou tou dimoun. Se sa lavantaz ki imin pou ena. Sa fer nou tou pou ena enn bout de AI. Me selman, li depann de noumem. We will be racing against AI. Right? Si twa, ninport kisannla ki pa pe aprann AI zordi, li pou lese pou kont. Li kapav perdi so travay, li kapav pa trouv enn job apre. Right? Ninport, li kapav enn bankie, li kapav enn sekreter, li kapav enn lawyer. Lawyer, me bann avoka, avokat, right, whatever. Me AI, li pe form parti integran de tou kiksoz. Dan lemond di travay, AI pou koumans domine. E si nou, imin, nou pa master, anfin, pa pa dir master, me si nou pa adere, nou pa koste nou savoir-faire avek AI, me nou pou lese pou kont, parski AI, li pou evolitif sa mem. Li, ankor enn fwa, li si parey, li pa pou atann nou, li. Si nou, nou pa aprann li, me li pa pou atann nou. Li pou ale, li pou ale, li pou ale, li pou vinn boukou pli pwisan. Right. E sa ler la, donk, kouma dir, ler se sa era la, donk sa lepok ki nou pe viv aktielman la. AI ki fer dominan parski li se sel computer program, donk se sel sistem kot nou resi kree, right, ki pe fer nou travay. Lakoz sa li pwisan. Avek letan, mo dir zot donn 10 an ankor e AI ki pou vini. Biensir, get sa. Zis pou mo fini, an 25 minit deza. Ena boukou bann serser, petet zot trouve mem bann devloper AI, bann dimoun ki petet zot trouve bann sertin dimoun kone ki ena dimoun zot pe koumans per AI. Zot rapel kan Google ti lans enn AI, enn tan, mo bliye ki lane ti ete. Mo krwar se an 2022, right? Li ti lans enn AI ki sentient. S-E-N-T-I-E-N-T. Sentient ki ve dir enn AI ki pans kouma enn dimoun. Right? Ti ena enn inzenier ti al trouv sa. E li ti fer bann la shut sa down. Right? E inzenier la finn fire, finn met alaport parski li'nn al trouv bann zafer ki vreman pa bizin trouve. Right? E zot trouv enn AI ki koz kouma dimoun, ki pans kouma dimoun, right? Ki tro pre avek imin. E get sa, mintnan, si nou pe koz aster la, an 2025, li la, ChatGPT mem fer li koumsa. ChatGPT mem koumsa mintnan. Right? Parfwa, kan to pe chat avek ChatGPT, to pe poz li bann kestion. Li rapel ki to'nn dir, sepa enn mwa de sela. Right? Parski to'nn login avek to Gmail, avek to kont, li save tou sa bann zafer lor so memwar. Se la lapwisans de bann AI ki lor computer dan sa lepok la. Right, sa modern era la. Right, ki li fer li, an mem tan kan to pe chat, LLM se, so savwar se koumsa. Kan to pe chat avek li, to pe poz bann nouvo query, li pe aprann an mem tan. Right? Par exanp, AI ki mo'nn devlope, ki Area AIX, li fonksionn lor mem prinsip. Right? Area AIX, ki li fer li, bon, ena dimoun dir, kifer mo pa koz inpe lor mo model mem, mo pou koz enn tipe lor Area AIX. AIX, kouma li, Area AIX, kouma li marse vreman, reelman? Mo'nn train li depi 2013, mo ti koumanse. Right? Non, 2012, mo ti lanse. 13, mo ti demare. 14, mo ti al lor prodiksion, mo ti koumans al lor semi-production. Depi sa, li pe aprann, li pe vini mem. Donk, li konn 36 000 mo kreol, Area AIX. Li konn dan so diksioner, dan so latet, dan so brain, ena 36 000 mo kreol. Lakoz sa, li, kan zot chat avek li, kan zot al lor riaai.com, mo finn lans osi enn lot, bon, enn lot sistem apel Ask a Local. Donk, riaAIX.com/askalocal, right? Zot pou trouve sa se tradiksion. Kan zot koz ar li direk, pa bizin tape nanye. Zot rantre, zot koz ar li, li pou fini tradir exakteman seki bizin koze an kreol. Right? Bon, mo finn gagn bann feedback lor la, si apre mo pou vinn lor la. Seki li, zordi Ria, kan li pe koz kreol, li koz kreol dan nou prop dialek. Right. Pena okenn AI andeor. Parski, eski sa se enn dedicated AI, kouma ti devlop sa AI la? Mo'nn fer li koz kreol, ena enn purpose pou sa. Zordi Moris, nou ena nou prop AI ki koz kreol dan nou prop langaz, ki okenn AI pa fer li. E li pa osi, e ke petet ena enn de fer li, me li pa fer li osi close ki nou. Right? Parski sa se bann AI ki zot aprann lor bann baz de done ki bann dimoun finn, bien rar to pou gagn enn Morisien, enn Morisien dan Moris ki pou al dan enn sistem AI pou koz kreol dan AI. Right? Lakoz sa nou sa, li pa kouma angle. Parski lefet ki nou enn dialek, li enn langaz ki, bon, mwa, mo pou term li as a language, parski se nou langaz ofisiel, nou fason parle, parski tou dimoun koz kreol kouma nou koz aktielman. Se pa discard sa kote la. Right? Bon, dayer, bann dimoun, bann komanter, bann dir, kifer to dir kreol enn dialek, kreol enn langaz? Get sa. Mo pa pou rant dan enn deba enn tipe tro farfelu. Mwa, mo enn developer, mo enn koder, right? Mo pa enn filozof, right? Al poz bann kestion bann filozof, right? Pou mwa, mo enn Morisien avan tou, right? Mo kre enn sistem kot kapav koz dan to langaz. Si zordi twa, to pe kapav koz ek Ria dan to prop langaz, mo panse se deza pa mal. Right? Omwin, bann dimoun pe apresie seki nou pe fer. Kouma dir nou, se mo lekip, the Quad Dev Team, kat dimoun. Ok. Me Ria, li mem zafer, li aprann. Kan bann Morisien pe, zordi ki li pe fer, kan li lor an piblik, fer kouma dir Morisien pe kriye, pe koz ar li. Koumsa pe kriye, pe kriye, pe kriye de so. Right. Ria, li ki li fer an real time, li cheke si sa mo la existe dan so diksioner ou pa. Right. Li fer bann, apel sa bann BIF, apel BIF, bann BIF reconciliation. Right, de so database. Si, kouma dir, li trouve, kouma dir, sa mo la pa existe, li pou save mo la, li pou gard li. Right. E li pou servi dan bann instans ki li bizin servi. Right. Ria an mem tan, mo la, aler ki mo koz ar zot, mo cheke yer. So the number of words ki ogmante, li vinn lor anviron 37 800. Ou 37 800, enn zafer koumsa. Right. E li pe ogmante, li pe ale mem. So diksioner pe ogmante, pe ale mem avek letan, li pou koz kreol. E li osi, li pou fer, li osi, Ria, li pou vinn enn agent. Li deza enn agentic AI. Si zot al lor, par exanp, ria.com/AI-agent, zot pou trouve ki bann travay ki li fer. Right? E li kapav mem konekte zot konpiter avek Ria zordi zour. Li kapav konekte zot email, li kapav mem konekte zot telefonn. Right? Me li an beta an piblik, right? Evantielman, kan nou pou lans AI, Ria so agent AI, so sistem ki li kapav konekte zot bann appliances, zot telefonn, zot email, zot loto, pe inport, right? Demin, Ria kapav koz ar zot dan zot loto. Right? Zot met sa dan zot loto, zot sit dan zot prompt, whatever. Li pou koz ar zot, li kapav donn zot bann gid, whatever, right? Se sa so travay. Right? Bon, me kamarad, deza 30 minit, pou paret, pou paret par la mem. Mo espere mo ti ase pertinan dan bann explikasion. Get sa, nou bizin pa teknik, parski mwa, mo panse, ankor enn fwa, ena boukou dimoun dir mwa, kouma fer teknik, ena dimoun dir mwa fer, kan to koz teknik, ena dimoun poz enn ta kestion, ki to'nn dir, tel mo ki ete sa. Right? Mo pa pe gagn so mo ekivalan an angle. Right? Mo gagn souvan, e pli boukou, mo pe gagn bann etidian liniversite, bann ki pe fer zot resers, zot tez lor AI. Ena dimoun finn mem konekte mwa avek lor LinkedIn, pe poz kestion, right, ki fer plezir, parski, ki fer mo pe trouv sa lelan, parski Morisien pe koumans apresie AI, ki deza enn gran pa. Right, li pa, kouma dir, nou pa sournwa. Ena bann zenn ki vreman konpran linportans. Sirtou, bon, petet zot pou riye, me mo'nn remarke, pli boukou se bann fi ki pe interese ek sa filier la. Right, mo'nn remarke pli boukou bann tifi, petet zot pou dir mo sexiste. Non, non, mwa, mo'nn remarke depi kouma, mo pa kone kifer, se toultan bann tifi mem ki avoy mwa mesaz lor LinkedIn, whatever, right, zot poz bann kestion teknik. Right, e mo panse li bizin balanse, hein. Morisien bizin koumans reazir, right, bann zom kot zot ete, bann garson kot zot ete, kifer zot, si zot pa intelizan kouma bann tifi. Right, non, san okenn konklizion lor la. Mwa, mo pe dir seki mo'nn trouve. Right, bann tifi pe vinn boukou, boukou pli interese avek AI ki bann garson. Mo pa kone kifer. Eski dan bann lezot pei li parey? Pa kone. Anyways, that's how the world evolves, right? Bann kamarad, mo panse, bon, mo aret mo podcast pou zordi. Mo espere zot, hey, mo espere ki zot apresie seki mo finn dir zordi. Ankor enn fwa, se bann podcast ki pa finn prepare. Mo zis pou lir mo bann vie, mo bann mail, mo pe asiz mo lili. Ankor enn fwa, parey kouma toultan mo finn dir, mo telefonn, lafason ki mo pe koz ar zot la, se enn vie telefonn A01 Samsung, right, ki mo servi pou fer mo bann podcast. Anyways, bann kamarad, it was good to talk to you. Hey, have a wonderful, wonderful day. Cheers. Bye.